Ye Mthwakazi, lina begazi, lina zihlobo zethu zegazi, lina besilo, sons and daughters of uMthwakazi, those in Zimbabwe, Africa and diaspora, laba abahlala beqhotshiswa ukhethe, besidla imvuthuluka ezikhithika etafuleni yezipantsha, line lamuka umnotho wesizwe sakwenu lakhangeza ubukhokho, yini zihlobo zethu zegazi, diye Mthwakazi, nanku umkhosi, nanti izwi lesimemezelo sokwakha umnotho obiza thina uqobo. Mthwakazi Heritage Fund, isiphala somnotho, siphakamisa isizwe. Time for Mthwakazi Investment, isikhwama sikaMthwakazi, isikhwama sesizwe, isizwe silusapho lukaMzilikazi kaMatshobana, uTshobotshobo ngangoyisi Matshobana, ondlela zimhlophe. Isimemezelo, izwi lokunxusa, isikhathi sokwakha isikhwama sokuzonzobalisa umnotho kaMthwakazi sifikile. Isikhathi sokuthuthukisa isikhwama sikaMthwakazi ukuze siziqhubele inhlelo zempucuko lengqubela phambili kwelakithi calaceleni sifikile. IMthwakazi Heritage Fund, isikhwama esisungulwe yi#TheWoke, ngeyesizwe, ngeyabantu, ngekazulu, ngeyamahlabezulu. IMthwakazi Heritage Fund izoqeda indlala. IMthwakazi Heritage Fund izoqeda ubuyanga. IMthwakazi Heritage Fund izoqeda imbovane, enhlavane lemlenka yobuyanga esizweni samakhosi. Uma uMthwakazi engaziqoqeli wakho umnotho, asondele aphatheke kulindima, axhase lesi sikhwama sokuvuselela lokuhlanyela umnotho wesizwe. Awusuka madoda, hlabeka ngoqo, sovuselela sakho kwakithi, sakho izikolo, sakho amabhanga, sakho kubiza thina uqobo, kuthuthuka isizwe sakithi, kudlondlobala amabhizimisi, sivuselela amakhilikithi emigwaqo la, siphakamisa ubuyithi kwelakithi. Yes, ngeke sisahlala, ngeke sisahlala emuva, kugcwele, siyaphambili. Kukade umnotho wakithi uhuquluzwa, kwamanje sithi cha, sozenzela, sozivuselela kuyo yonke inzalo kwaMthwakazi esemakhaya langaphandle kwamazwe. Isimemezelo, i#TheWoke ithi sondelani, come duze, sakheni iMthwakazi Heritage Fund, siphosele loba yini, isikhwama sime mpo. Brick by brick iMthwakazi idinga owayo umnotho. Brick by brick iMthwakazi idinga amandla ezomnotho. Mthwakazi for Mthwakazi, Mthwakazi by Mthwakazi, siya phambili, emuva kugcwele. Phatheka mntanesilo, siziqoqo kwamaqanda engqungqulu, siphosele esilakho kusikhwama seMthwakazi Heritage Fund. Lumbiko lulethelwa ngabe #TheWoke. Thintana labo kulezi nombolo zocingo ezikhona njalo ku-WhatsApp le-Telegram ezithi 0786 359 201, loba uthintana labo kulandline yehofisini 2922 623 54. Siyabonga.